Aziya fura Malaysia decór mazé eéngorí kúci manadde, Malaysia decór zibá niki cántir mazé ek lombóror prodán montiri accíl, tañr torfóttu azadi faibollá bóliyoré ki gorá foribó dé, íbar torfóttu hoóigil, añára Ruáingga koumottú fúni ibrot hásil gorón sa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyainol, aziya raitor 12 bazottú dóra dóriyoré fura Malaysia decór awam pablik ókkole becá beci kúci manadde daházar, onorá dekór. Yar baade zetará TV mazé dekór, ar kessú Facebookot, kessú YouTubeot, buijjó né? Te aziya din zibá asé dé asé, ibá Malaysia decór azadir din, añára Ruáingga hotár mazé hoitó sailé. Malaysia decór Molai hotár mazé dui dhoilla hoó, uggúa hoóde hari kebangsaan en hoó, ar uggúa hoóde hari kemerdekaan en hoó. Hari kebangsaan hoó, hari merdeka ikká gorí hoilé hoi fare. Te zeén ók, hari kebangsaan hoóde koumiyotir din, hari merdeka hoóde azadir din. Buijjó né? Toi ibá Malaysia decór mazé soli aiyédde beci deri fonzottor, 1957ottu dóra dóriyoré, alhamdulillah, aziya fonzotto Malaysia decíyan azadi sáñte Allaye raikké, muúmikkáttun kiyamot fonzotto Allaye Malaysia decíyanoré azadit rakók, hár uggúa koumoré ettehad ettefak óiyoré. Toi zeéñtte dóra niki Malaysia dece azadi faiyé, edi, e tarík íbattú dóra ítara azadi manai aiyédde aziya 7 nomboror azadir din. Fottí bosór ítara azadir din zibá asé dé asé, íba banade 31 tarík 8 macór din banade ítara, buijjó niya? Toi ehón osól hotá óilde báiyainol, onorá ítara kúci manadde dekór, hondila kúci lage ítara decór pablik ókkole azadir kúci, azadir moza hoóde ín ítarattú ikká saáiyoré onorá ibrot hásil goró. Buijjó niya, mui goto haliya onorár muúntu uggúa bídiyo diyum dé dekón niya, ín goto haliya añára así dé zaga yíanor mazé uggúa bodda stadium mazé raitor 12 baijjér ar kúci manadde, buijjó né, onorá só hondila gorí kúci ókkol manar. Toi lekin e azadi kúci manaibolla bóliyoré Malaysia decór zibá niki ek nomboror prodán montiri accíl, buijjó né, zibáre hoóde Tunku Abdul Rahman Putra Al Haj, zibá Malaysia decór ek nomboror first prodán montiri zeéñtte azadi fail. Te Allaye tañíre Jannatul Firdosor aala dorjar mazé zaga ata gorók. Tañír torfóttu hoói giyé goi de ekkán hotá. Hoóde azadi hoóde yían hoóde endila cis noó, ziyán asanor sáñte mili zagói. Buijjó né? Lekin yíanoré hásil goríbolla bóliyoré zoruri sóiyi sóiyi kurbanir. Añárar asane Ruáingga zubanor mazé hoitó saádde hoilé. Buijjó né? Azadi hoóde yían eén cis noó ziyán asanor sáñte mili zagói. Buijjó né? Yíanoré hásil goríbolla bóliyoré zoruri yó kurbani donnán. Buijjó né? Yá ki kurbani na kurbani zedi goríba noó, e kurbani noó. Ziín niki duniyar hár ekkán dece azadi hásil goríbolla bóliyoré kurbani diyé nizor jan mal. Buijjó né? Íbaré hoóde kurbani. Toi Malaysia dece yó dode decíyanoré azad goríbolla bóli becá beci kurbani ókkol diyé. Buijjó né? Zeénna niki Bangladeci onorár dhákor dece só, buijjó né? Kurbani diyé. Añára Ruáingga koumottú zodi endila azadi faito mone hoódde hoilé, azadir moza hásil goitto mone hoódde hoilé, dece bidece zaiyóre bezzot zillot noóito mone hoódde hoilé, nize ziín niki fuain biyódde asíya, ítarar future ziyán asé, ítara fonná fori fare, zaga fai fare, gór fai fare, citizen fai fare, ín bekkún zodi soódde hoódde hoilé, añára nizor ziyán niki asól añárattú citizen hári loi félaiyé, yíanoré wapes hásil goríbolla bóliyoré kucíc goró. Duniyar hodún hodún, duniyar ze honó ekkán dece, buijjó né, hár ekkán decór itihas kúli soódde hoódde hoilé, azadi ítara asanir sáñte no fa, kurbani diyoré faiyé dé jan mal. Duniyaré buzát táki faribá de, honódin tuáñraré azadi no dibó, bát dibó, faní dibó, tarár decór mazé loi zaiyóre sair fañs zon, cót dui cót maincóre citizen dibó, yían báibo de ar kessú nái. Hás gorí ze Ruáingga koume duniyaré buzái buzái duniyar uzu acá borosa gorí boi táikko azadi dibó duniyaye en hoiyóre nizor átthek no lari, ítararé e hotágan aññí hoitó saidde. Duniyar mazé hodún dec asé, ze dec ókkole Ruáingga koumolla dorod dahá, fet furani dahá, lekin ar dhíkkattú Mog Bormáre hátiyar ókkol bise, buijjó né, Mog Bormáre hátiyar ókkol bisiyóre Ruáingga koumoré tobáh goré, buijjó né? Étalla hoómodde dec ín hodúnor aññí honó nam dóri nohóri, hín bodda bodda dec ókkol, buijjó niya? Te aziya zodi duniyattú zodi sóiyi sóiyi bisar táito bóli ze dec ókkole protokolor mazé adde konvenconor mazé sain goijjé, kessú Ruáingga koumoré tarár decór mazé loi zaiyóre, Yían honó insáf gorédde noó. Eén Rohingya ókkol uddú asé ze Rohingya koume honó kisimor zulúm nohá, duk nofa. Buijjó né, ze tarár maa baf oinno decór mazé giyé, aññí dec yíanor nam noloir, kessú Rohingyattu duk laibóu de hétolla. Dec yíanor mazé zaiyóre tará óiye dé. Buijjó né, dec yíanottú abbar aziya ítara oinno oinno decór mazé zai farer. Yáni zulúm sítom hodin hondila ítara honódin cópponor mazé uddúa nodeiké. Bólke ítara zindigi bór thaim guzaijjé dé UNHCR hái háiyore. Éndila manúic oinno decór mazé giyé goi dé bicí asé. Toi añár mozlum Rohingya koumoré aññí e hotágan ó zanai diddiya, duniyar mazé hodún hodún bodda bodda dec ókkol asé, ze dece Rohingya koumoré modot goré dé dekíba, Rohingya koumolla fet furani dahá diyó dekíba. Lekin ar dhíkkattú ítara ki goré hoi faro né? Bormar zalem militeri loiyóre adde Mog Borma loiyóre ki goré ítara? Bisnes goré, ze bisnesor mazé hátiyar ókkol bise, dhoilla boreilla sis ókkol bise, ziín loiyóre ótode Rohingya koumor sáfaye goré. Yáni gasór uottú faní de duniyar hodún dece tolottú guijja haçe. Étolla bóliyóre duniyar honó decór honíkkar uore acá borosa gorí boói tái nofaríba, duniyaré buzái faríba dé, duniyaye onoráre aññí foóila mesal diyí fán, siríf éddur be goríbo dé, bad dibou, hoggúa maincóre tarár decór mazé loi zaibou. Tará zodi sóiyi sóiyi gorí goródde nohoddé hoilé sai, hár uggúa Rohingya koum zeçé zeçé duk fadde asé, ín bekkúnoré ceittá tuliyóre, ze dec ókkole refugee convention or mazé de protocol mazé sign goijjé de asé, ze taráttu zimmadari asé, refugee ókkolore kobul gorón, tará decót rakón, sai loi zaito hosái, noli zaibou. Ódode fakke dukke kessú manúic tará decór mazé zai fare de, ziín niki asé de asé, ze tará zulúm hodin ki hoiyé de nofaré, éndilla manúic bicí giyé goi de asé. Buijjó né, hodún hodún decóttu ze tarár maa bafe Bormar mazé yar age cántit accíl, oinno decór mazé zaiyóre tará óiye, tarár fuzzí ain de UNor háiyore dhoóñr óiye foijjé, toi fisóttu fisóttu oinno decót zai fare de. Éle bicí asé, aññí honóggua maincóre nam dóri nohoir, giyé ítarallá honó aññí háñsorot daháidde, en noó yá. Ze tará zulúm for, duk for, duniyar uzu acá gorí boói táikko, ítararé hoitó saidde. Hás gorí Rohingya koumoré aijjar video mazé e hotágan aññí zanai dir. Bangladecót adde Malaysiar mazé bicí Rohingya ókkol asé, especially Bangladecór mazé miliyonor uore asé, Malaysiar mazé lakor uore, 2 lakor lamat óito fare, 2 lak hañsé hañsé asé. Toi e dec diyan iíne refugee ókkole loiyum hoiyóre convention ot yáto protocol or mazé sign nogoré duniyar hodún dec ókkole ziín niki goijjíl. Te aziya insaniyotor hátere e decór maincé adde e decór maincé Rohingya koumoré zaga der tákibolla, háibolla, loibolla moka diyé. Buijjó niya? Añárar koumor torfóttu dec yíanor mazé adde yíanor mazé hoto kisimor golti, hosúri ókkol, crime ókkol neeli de dahá za. Yar baade yó e decór hókumot adde pablike rahám goré de dahá za. Etolla bicí cúkuriya gorá foribó, añárar koumottú bicí cúkuriya hoó de íba hom dahá za. Honóggua maincóre zodi saikel ekkán dóri hári loi félailé, gari ekkán hári loi félailé, becom ekká gorí óile, ín o thaimor mazé goré de honóggua maincé zodi kanunor hélaf goré de óile, e thaimor mazé hókumote action loi de, sirif añára tuáñra no, Malaysiar decítta citizen origin óile uddúa, tarár uore uddúa action lo, kanunor hélaf de óile gari solar, saikel solar, license nai, road tax nai, insurance nai, kessú nai, yáto ze honó kisimor oinno sur dahaiti crime goijjé de óile bekkúnor uore dhoilla. Buijjó niya? Etolla bicí cúkuriya gorá foribó Bangladecór adde Malaysia decór especially. Kiyólla aziya taráttu hók no bone Rohingya koumoré tarár decót moka dibolla, UNoré táki dibolla tarár decót. Yar baade insaniyotor hátere der óile aziya hondilla cúkuriya gorá foribó. Añára tuáñrattu zodi e decór pablik loiyóre honó ekkán zagar mazé becom de óile Bangladecór koum loiyóre duariya, buijjó né? Hástire mithai diyóre norom goríyóre sola foribó. Buijjó niya? Kiyólla hoódde óile tuñí nize asó dec yíanor mazé, tuñí nize no táile tuáñr nizor koum asé, tuáñr egana guccí asé, Bangladecót, Malaysiat, yáto aró oinno aró dec ókkol asé, ziínor mazé niki protocol or mazé adde convention or mazé sign no goré de dec. Toi aziya ziíne sign goijjé de asé, ítarar decór mazé zodi tuáñra zodi nozor di sódde óile, cundi sárak Rohingyar uddúa no loi za. Buijjó niya? Te fakka zukka ere hoggún manúic Rohingya koum duniyar ekká uikká agagura bikká beizzoti, zillotot, zulumot, ocántir mazé asé de dahá za, especially Arkanot adde Bangladecót ziín asé. Buijjó né? Etolla hoóidde óibo nizor azadi faibolla bóliyóre oinno oinno dece ziyán goijjé, ikká iborot hásil goró. Saiyóre onora.